Horas marita salut na manginang. Tapuk kama prenggota marik de mahita. Mar hite-hite gon debata ama dohot gon na Tuhan Yesus Kristus dohot gon itu diperbadia na tu mempelangit dohot tanoon. Amin. Songonot dohatani Tuhan Yesus martua ma akan mauas male mida hati goran ay pebusurot donasida martua ma akan yasro toddi ay daun nasida do debata. Haleluya. Marteng yang maita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan nasokal jana na bonar. Jala hodo na jang maroha. Jala dipati bohodo na serep maroha. Alan i hupangidu hami tuho. Say ramoti hami. Asa unang jukat hami. Unang gijang roha nami. Alay tugu-tugu hami marhite-hite todim. Asa uduk serep tubuk. Jala berjuru hanami dia dopan halak saluhut. Alan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pare deta.
Tatanya mapatik di bata di minggu sedarion, ima patik pasiahon dohok lapatana. Patik pasiahon. Unako olo makatidakon hata nasututu maralohod dongat jolma. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta di bata, jalekon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo magagapi dongat jolma, manang majehehon, manang pahata-hatahon, pauruhon sangap nasida. Ikonnya pinat dodo nga jolma anggo sotakas dope binoto salana. Kolan uhum na dengganido pabuabuaon. Ido sahatna rap mangidugugoy minta siat tuan debata lamang ulahon nahobar tupatik nai. Tuan debat. Maret dehita. Tato poti masa dosata dia dopan di debata matang yang mahita. Ale tuan debata amanami dari benua gijang. Hodo na patupahon hasisani dosa ni hami halak na dangolon marhite-hite anak kahulongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsakut dosa nami. Saya sahapi mahami tu bagasa rohan nami hasisani dosa nami i. Lehom matuhami to dim na badiai. Asa unang ganggu rohan nami dia sini roham. Alai asahot roha nami marhapor siaon, laho manggotapon na sa dosa doho roha pertibion. Asaw pasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Para siroha jala perdengan bahasa do Jehovah. Labat terimas jala prasiroha godang. Dang dibahit tuhita hobar tuak kadosata. Jala dang dibaloso tuhita hobar tuak kahajatota. Songon asini rohani ama-ama mida akkanakna. Asini rohani Jehovah diakkan na makabiari ibana. Hasang apa ma di debatana di gijang. Amin. Mari deita.
Hatan dibaca turpu epistel dari Minggon. Iman tersurat di Panurang Amos ayat 24 sampai 27. Kita jahama margat tisorin. Jadi mergiling-giling ma songon aek uhumi. Jala hati goran songon sungai naso olo marsik. Atong usungom muna ma udung-udung ni Raja Muna, rodio jahan ni gana-gana muna, tole bitang ni debata muna, akan na binahin muna dihamu. Ido saat na, martua dua akan tumangihon hatan debata jalan na upiopsa. Amin. Mari deita. Ta tidak kuma persiaw tay, songon na tindak kunidongat ta sa persiaw di sadok pertibion, rak mahita madok. Au persia di debata Jahoba, ido am parguna studosan, na tumapalang dotan. Au persia di Yesus Kristus, anak debata Jahoba na sadai, imana tujubon si Maria, na gabi-gabias atau di perbadia, andorang sa bubuan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di pengumuman selatus nama terpajal di bana di hau silang na tuat tu baru toru na mula mengulu dari patuluhon na naik surgo na hudut siang di bata Jahoba amanai pargogona studosani di simai bana pai mula sugtanaon bangun mihala na mengulu do namate au persia di tod di perbadia Jaladong sada huria na badia, huria tu pula Kristen akal badia, do dasar dosa, do datai naman do, mula mengulus akal do dagaluan na sama sudah. Amin. Tabi yang matiting nama saduriata di bahasa Minggon. Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 23 Agustus 2020. Na perjolo, goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu pasapuluh dua hodong Trinitatis, hasitolu sadaun ni debata. Topik minggu, togu marsitiopan tu hati koran. Ruas natabba. Mamuka di minggu sadarion, gabe ruas ni huriat tama
keluarga Amri B. Siburian, inangi Irene Lavenia Silitonga, Nasida Rosian HKBP Resort Paranginan, Distrik 10 Humbang Habissaran, alamat Nasida di Jalan Kolonel Sutomo Tolu, nomor 12, Sektor Perdatam. Ruas Napida. Mulai sadarion Minggu 23 Agustus 2026 nunga pidahuria na parjolo Albert A. Sitanggang sahala doli-doli pidahuria tu GKI Jati Asih Bekasi. Na paduahon keluarga Christopher Siregar inangi Meti Indriani Borupurba doho 2 halak danak pidahuria tu HKBP Cijantung Distrik Walu DKI Jakarta. Perguru Malua reguler. Di hari Sabtu 20 Agustus 2026 pukul 10 WIB Patu Paun Nihuriata do pertemuan perdana pembelajaran CD reguler tahun 2026-2027 Rap Dohok Natoras Manang Wali. Pinangido ma tu calon perguru Malua naung mandaftar asaria madohoti acarai PIC Amang Pendeta AF Raja Guguk. Hot dope di jalo pendaftar pelajar sian CD dohot syarat mengambil dan mengisi formulir, membawa fotokopi akte baptisan kudus, pas foto 3x4 background merah 2 lebar, membawa surat keterangan jemaat bagi yang berasal dari gereja lain. Pertanyaan sektor. Di hari Kamis 27 Agustus 2026 Patu Paun Nihuriata do pertanyaan sektor di sektor Halim. Nama jabui pertanyaan ini keluarga S. Sinurat inangi boru sijabat alamat Nasida di Jalan Angkasa Sada nomor 514 Komplek Angkasa Halim Perdagangan Kusuma. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. Napa duahon sektor Ciracas Cipayung nama jabui pertanyaan ini keluarga Riki Sibarani Boru Hutajulu alamat Nasida di Jalan Mandor Hasan RT 07 RW 01 nomor Pitu Kelurahan Bambu Apus masuk pukul 10 sia 30. Di hari Jumat 20 Agustus 2026 di sektor Cibubur nama jabui pertanyaan ini keluarga Simangunsong DP Boru Sirait dohot tema kasih yang memulihkan menghadapi krisis relasi tersurat di Efesus 4 ayat 22 alamat Nasida Dahlan Ujung Gang Kamboja Harjamukti Cimanggis masuk pukul 10 sia 30. Pertanyaan bulanan. Di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2026 di pukul 10.30 WIB Patu Paun Nihuriata do pertanyaan bulanan remaja HKBP Sutoyo maringanan di lantai 2. Pinangido ma tu sudah remaja HKBP Sutoyo asaria madohoti pertanyaan ini. Mengebati huria. Di hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 di perminggu pukul 10 WIB Borhat do punguan ina Kamis HKBP Sutoyo mengebati HKBP Bintara Bekasi torop Nasida 50 halak na niuluhon ni inang pendeta L. Borugultom. Kegiatan talk show. Pengajaran iman dalam keluarga HKBP Cawang mengadakan kegiatan talk show. Dengan ini kami mengundang pasangan suami istri muda Manang Naposo HKBP Sutoyo untuk berkenan hadir yang akan diselenggarakan pada hari Selasa tanggal 25 Agustus 2026 waktu pukul 8.45 sampai dengan 12.30 WIB. Maringanan di HKBP Cawang, Resort Sutoyo, Jalan Berlian nomor 20 Sada RT 09 RW 10 Sada Bidara Cina. PIC Manang kontak person Boima ta patakas di Tikting Cetak. Kegiatan seksi kesehatan HKBP Sutoyo.
Di hari Minggu 30 Agustus 2026 patupaun ni Dewan Diakonia marhite seksi kesehatan HKBP Sutoyo do pemeriksaan gula darah, kolesterol, asam urat, tekanan darah, tensi, pembagian vitamin, dohot mangalehon obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dohot asam urat, manang khusus turuas naong somal manginum obati. Pemeriksaan ini dimulai duksipul permingguan pukul 6 WIB, sahatu persediaan alat-alat, vitamin dohot obat nahobartusi. Turuas ni huria nanang dohot pemeriksaan kesehatan ini asamar puasa 10 sampai 12 jam. Catatan, turuas ni huria naung adong kartu berobat asa dibuan. Pengecekan dimulai pukul 6.30, ruas ni huria nomor minggu tu pukul 8.30, nunga boy bero di pukul 6.30 asa unang masih sosahan. Pinangido ma turuas nomor minggu pukul 6 duksipul marminggu ma asa diperiksa manang marubat. Amplop Diakonia Sosial HKBP Sutoyo. Di hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 di sude permingguan papungu peliat tujolo ni langgata dohita marhite amplop bahen haperluan ni Diakoni Sosial HKBP Sutoyo. Rade jalalas marohatta laho manupahi Diakoni Sosiali. Seksi musik. Seksi musik HKBP Sutoyo di bawah naungan Dewan Marturia akan mengadakan pelatihan konduktor manang pengaba dengan tema How to be a good conductor, pembicara Septo Adi Kristianto Simajuntak yang akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 4 September 2026 pukul 19 sampai pukul 21 WIB, tempat lantai 4 HKBP Sutoyo. Seluruh paduan suara di HKBP Sutoyo wajib mengikuti kegiatan tersebut dengan mengirimkan utusan minimal 3 orang. Termasuk konduktor yang aktif memimpin pujian. Kegiatan ini terbuka untuk seluruh jemaat HKBP Sutoyo. Untuk konfirmasi pendaftaran, hubungi Sabar Sitio HP terlampir. Ulang tahun paduan suara. Lahop Makalason ulang tahun paduan suara kantate harmonik pa 26 tahun di hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 di perminggu pukul 8.30 dohot pukul 10 sada WIB dohot donasi dan makobasi lagu pujian song leader hari tahun dohot pelayanan musik uning-uningan. Tona Sinode Distrik. Tona Sinode Distrik Boy Mata Jaha di Ting-Ting Cetak. Panitia Pesta Gotilon. Nunga dipilit jala ditotopon huriata panitia Pesta Gotilon tahun 2026. Susunan panitia Boy Mata Jaha di Tik-Tik Cetak. Barita Habut Nyiroha. Nah di hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2026 nunga jumolo marujung ngolu sada ama Edi Wesley Silitonga manang opuni si Arlo Duli tutup umur 72 tahun. Nah hinabaluhon ni inatta sodang boru silalahi meninggalhon ni anakko dohot pahuppu sian sektor uki. Tuhat tama nama perguguyhon huhut mengapuli keluarga nadi bagasan si taunoni. Sumbangan. Di jalo do sumbangan bunga altar sian keluarga sintua HBH Sitorus boru si mare-mare. Hamoleteon di pasu-pasu ni Tuhan keluarga sehat-sehat. Lau pasi kopo tiktingon Boy Mata Jaha di Tikting Cetak naung disediahon huria. Songonima saat ni tikting di minggutta sadarion.
Mardehita huta papungu pilihan sada ado sada be. Oh Tuhan, tunggu-tunggu maaf, udahlah lemuni rohani, rapon hosa
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Dihita damang dot dainang hurian itu hata ni debata di minggu tasadarion di minggu 12 dung Trinitatis tar surat sian Efesus surat ni Paulus tu huria Efesus bindu opat mamuka sian ayat pitu sahatrodi di ayat 10 onom. Songonon ma didok disi. Alai tu ganup hitabedo di basa-basahon asi-asii. Marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Dibaheni ni nado. Nunga manaik ibana tu gijang. Di taban do natar hurung, di leon do si leon lehon tu akka jolma. Alai nakope ibana, naung tuat do ibana jumolo tu inganan na ditoru ni tano. Ibana naung tuati, laos ido na manaik tu gijang ni saluhut banua gijang. Asa digohi sasude. Laos ibana do mangalehon deba gabe apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan, jala pangajari. Pature-turehon akan abadia, laho mangulahon tohonani, pauliulihon daging ni Kristus. Paimasahat hita saluhut tu hasadaon ni haporseaon, nang parbinotoan di anak ni debata, gabe jolma natang, jala matora situtu, mangihuton hagogok ni ripas ni Kristus. Asa unang behita dakdanak, aka na pinalidak-lidak, jalan na pinabuat-buan ni pangombus, ni ragam ni poda. Binahen ni pangaliluhon ni jolma dohot, aka na pautotohon. Gabe parhasitongan hita tahe di bagasan haholongoni, jala magodang mahita di nasaluhut mangeahi ibana. Ului ima Kristus. Sian ibana dosa dok dagingi di padomu jala martomu. Tiniop ni sude urat-urat pangurupi. Gabe lambagodang dagingi mangihuton pangulao ni ganup ruas di bagian nabe. Pinauli-uli di bagasan haholongoni. Ima sahatna. Dihita damang dot dainang topik mingguta ima togu marsitiopon tu hati goran manang teguh berpegang pada kebenaran. Jala molo makatai hita taringot tu hasitongan, olodo hita dang boy jupang taringot tu hati gorani. Alana buasa didokot songoni, alana molo didok hati goran. Molo didok kebenaran relatif di. Ido umbahen adong sada filsuf ima namargoar Friedrich Nietzsche didok ibana. There is no truth but there is a interpretation. Ima pandok nasida. Alana hita molo neng mangulului kebenaran. Songona relatif do sude. Adong do kebenaran empiris. Adong kebenaran logis. Molo tadok kebenaran empiris, molo hudok misalnya di luar hujan. Alai akadang mengalami hujan, dang didok nasida hudan. Ima kebenaran empiris. Jala akana berbeda-beda olodo marasing-asing kebenaran na. Alani budaya, alani persiajaran. Molo alak matematika didok, toluk kali opat, 12. Molo orang tukang foto, toluk kali opat, 2 buah nina. Olodo berbeda-beda. Ima empiris, tergantung latar belakang, pengalaman, budaya. Olodo berbeda-beda. Jala sasitongna amang inang disido hita sipata. Olo alani hasitongani kebenarani hati gorani olo dohita marbadai. Olo dohita marbadai.
Buasa nih man, alana di rumah tangga pe, songon dia lahu mendidik anak, olodo amatana dohot inatana marbadai. Dangi, olodo marbadai. Taringot tu ekonomi. Buado, di lok kamu do sude belanjoni amata tuhamuna. Adong do sude di lok kamu aka inata. Sorry pada. Belum tentu. Adong do nama ngalian sude. Jala di sini olodo maragam-ragam amanginang. Berbeda-beda. Hola nipe ngamal beda-beda. Jala somalna molo hita mandok kebenaran. Biasanya hita lau mangululi aman do. Toe mak tak ihuton mak suarani mayoritas. Tak ihuton mak suarani mayoritas. Anak asa unang madabu hita. Natape madabu gabe godang mak madabu. Ima suarani mayoritas gabe ido didokon hasitongan, kebenaran. Piga bulan nasalpu, adong do sahalak pandeta mandok, dang pandita HKBP, dapolahu upabua, didok ibana, Yesus itu bukan anak Allah. Nina, Yesus itu bukan anak Allah. Dan Yesus itu adalah Allah. Jadi Yesus bukan anak Allah. Ima di media sosial. Godang do nama nge-like. Godang do mengkomen. Terberkati, haleluya, puji Tuhan. Nina. HP dang didokon di mana? Bahwa sasitong na hatai, nggak salah. Yesus Tuhan dan Yesus adalah anak Allah. Karena dia adalah pribadi. Jala hujaha sude aka komentari. Gabe adong ma pikiraku. Berarti sudah berapa orang yang tersesati. Alani hatani panditai. Dan semua berkata, puji syukur, puji Tuhan, haleluya. Jala godang do aka bermarga sude aka namang komeni. Alani dihita damang dot dainang. Hatani debata sadarion, paingoton do tuhita. Onma fungsi ni gereja, pandok ni si Paulus. Songon dia asaboi gereja, mengawal kebenaran di Portibion. Menjaga dohot sude, lahu melindungi hasitongan nasian Kristusi. Molo tasrahon do nasida, molo kita serahkan secara pribadi-pribadi, olo do menyimpang gabelilu haporsiotai. Apalagi di zaman waing, ima guarna zaman ni post-truth, kebenaran bisa direlativiskan. Bisa kebenaran itu bisa berbeda-beda. Jala marhite turpuk sadarion, disinilah Paulus neng mandok tuhita, lahu mengajari tuhita. Adong do pasu-pasu nasian debata tu gereja. Anugerah gereja. Allah mendesain komunitas gereja agar kebenaran itu dapat saling menjaga, dapat saling terjaga, dan dapat saling melatih diri dan juga mendewasakan. Onma fungsi ni gereja damang dot dainang. Asa unang lilu hapor seotai. Jalam didok Paulus molo didok nasida kebenaran. Berarti sumberna berarti Kristus do. Dan kebenaran empiris dan kebenaran logis, tetapi kebenaran marhite Kristus Yesus. Dan itu ada di Injil dan doktrin-doktrin tentang Kristus. Onma kebenaran ni. Jala tugas ni gereja do, laho menjagai damang dot dainang, molohita manjaha turpuk tasadarion. Adong do tolu
Neng didok Paulus fungsi ni gereja lahu menjaga taringot tu kebenaran ni. Nah parjolo ima fungsi lahu saling menjaga. Ima na parjolo saling menjaga. Molo tajaha di ayat 14 didok ibana asa unang behita dakdanak aka na pinalidak-lidak jalan na pinabuat-buan ni pangumpus ni ragam ni poda binahen ni pangaliluhon ni jolma dohot akal na paoto-otohon. Sian neng didok nasida dison ima fungsina parjolo ima guard rail menjaga. Gereja berfungsi untuk menjaga amanginang. Ima fungsina sian individu tu komunitas. Jadi molo hita mangelului di internet, mangelului di media sosial, terjebak do hita tu suara mayoritas. Alai molo di gereja, boido gabe terjaga kebenaran ni. Nah tapi nasida marsikola nasida di sekolah silom manang sekolah nadia. Tetapi fungsi gereja adalah menjaga kebenaran yang daripada Kristus supaya orang-orang tidak terombang-ambing. Ima fungsi na parjolo damang dot dainang. Alani i dihita akar ruas. Unang behita lahu mengisolasi diri sian huria. Jangan kita pernah mengisolasi diri. Jangan kita mengucilkan diri dari huria, sian sektor, sia dohot lana asing. Karena fungsi gereja adalah menjaga kebenaran. Termasuk medisi lahu menjaga kekudusan di gereja. Lahu menjaga kekudusan di gereja. Lapatanna dison damang dot denang molo di peribadahan termasuk madisi saya ikon disungguli do berulang-ulang asa unang mahita terlambat. Molo gereja di huta sebelum makuling giring-giring sasitongna ikon masuk mahita. Jala molo di parmingguon unang mambain sada keributan. Ima lahu menjaga nabadiai. Bahkan unang be molo adong hasalaan ni akasintua pitor adong songona 3 hali hudok pitor hatta cicak do di pakaluar hamu. Ima lahu menjaga kekudusan ni gereja damang dot denang. Asa denggan sude mardalan. Alana molodang adong menjaga, siapa lagi lahu menjagai? Siapa lagi? Siapa lagi yang menjaga amanginang Alkitab ini dari tahun 2000 tahun yang lalu sampai sekarang bisa terjaga dengan baik? Natape godang do, bah molo Injil godang do dipalsuhon. Alai dang adong buktina. Nah dia mah buktina Injili gabe dipalsuhon. Dang adong. Dan gereja telah berhasil. Meskipun banyak melewati ajaran-ajaran sesat. Alai sian Konstantinopel, konsili Nisea, sahat tuson hari. Gereja tetap kudus. Gereja tetap kudus. Ima fungsi ni gereja damang dot dainang. Jala sonari pe, paham liberalisme, sonari gabe dipikir ulang. Ima na masa di Amerika dot London. Dengan idealismenya liberalis, bahwa kita adalah penganut humanisme. Mereka mempersilahkan penduduk asing datang. Alai sonari di zaman Nuaing. Baru manasida berpikir ulang. Tutudo na diulau ni opuk tanah jolu.
Kekristenan semakin hilang. Di London, di New York. Mereka sudah berpikir ulang. Jala godang dot. Aka media sosial toringotusi damang dot dainang. Alani ikon tajaga do damang dot dainang. Hitape ruasi tong do ikon tajaga. Ikon tajaga. Alanaon dang bersangkut paun tu dirita sadiri alai tu pinoparta. Sogut. Inilah fungsi gereja. Napaduahon damang dot dainang ima fungsi saling melatih. Songon natar surat di ayat 10 sada 1 12 di dok nasida songonon. Laos ibana do mangalehon deba gabe apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan jala pangajari, pature-turehon akan nabadiai. Suku-sukuku sadarion isedo nabadiai. Isedo. 10 ayat 12 di dok. Laos 10 sada, laos ibana do mangalehon deba gabe apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan jala pangajari. Di ayat 12 di dok, pature-turehon aka nabadiai. Molo di bahasa Yunani di dok hagios pature-turehon aka nabadiai. Isedo nabadiai. Neng menunjuk tu isedo nabadiai. Tu ise. Molo cerdas cermat hamu, talu do bahamu bah. Molo CCA dibahen. Huria Sutoyo, Huria Keramat Jati. Ngatalu hita Sutoyo. Molo di bahasa Indonesia di dok untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan pelayanan. Isedo orang-orang kuduson. Korama. Termasuk isema. Ruas. Onma prinsip nih Paulus egaliter damang dot dainang. Sude do sarupa di boh ini di bata. Sarupa do sude. Dangadong on badia don alani pandita, on alani situa badia. Daong. Ruasi nabadia ido. Nabadia. Ido umbahen aw porsia dito di parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria atau panhala Kristen akan nabadia. Ruasi ido nabadia. Damang dot dainang. Jadi dihami damang dot dainang tohonan evangelis situa dohot lana asing tugasna holan berbeda di tugas dohita damang dot dainang. Alai kesuciani habadion ini sarupa dohita sude. Tetapi kami berbeda dalam fungsi dan tugas. Laho mahua, laho pature-turehon. Pature-turehon, hola nima bedana. Asing nai dangadong bedana, dangadong bedatta. Sarupa do au pandita, hamu ruas, sarupa do hita badia. Tugas nami ma laho pature-turehon. Ima fungsi ni huria damang do dainang. Melatih supaya di sini menjadi laboratorium bagaimana kita mencari menjaga kebenaran ini. Kita semacam sekolah yang melatih karena di dunia ini penuh dengan kekejaman, dengan kepalsuan. Ido umbahen ikon talati do dirita marhite huriai. Disima tugas ni aka tohonani. Alai dihita damang dot dainang. Natape songoni godang do ruas laho di dok nasida jojot do huria hudapoti di HKBP on ruas tahun
ruas nomaden, di boto hamudo ruas nomaden, ruas yang loncat-loncat, yang jemaat keliling. Molo minggu sonari di HKBP Sutoyo, minggu depan di GBI, minggu depan GPDI, minggu depannya lagi mulak mamuset tu HKBP Sutoyo. Itu kan? Godang dosa songoni. Godang damang dot dainang. Haulan jajan ino. Jala ondo namambain maul hami tohonani pature-turehon. Ondo na maul. Adong muse. Dang pindah-pindah. Molo tiki mangulu nasida marminggu di gereja na asing. Misalnya GBI, GPDI. Alai dung mate nasida baru mak tu Sutoyo. Pitor hepot ma keluarga na lahu menelpon sintua sektor dohot panditana. Kubur hamu deh, bah, songon-songoni. Ondo nama mambain maul damang dot dainang, lahu pature-turehon. Alana molo didok, ruas nabadia. Berarti adong do pangatusion nasida taringot tu etika dohot moral. Etika dohot moral. Lapatan na dang pola talului situa na asing. Pandita na asing di huria na asing. Puasa karena yang pasti mendoakan. Pasti situa munado damang dot dainang. Pasti situa munado namananga ko kamu. Dang pandita na asing lau mananga ko kamu. Ima secara etis dan moral. Gak mungkin pendeta GL di sana, misalnya Isarana, lahom mendoakan hamu sudi ruas Sutoyo. Dang mungkin. Dang ditanda nasida hamu. Gak kenal. Pasti situasi sektornya, pendetanya pasti mendoakan jemaatnya. Tidak mungkin. Pasti. Ima molo didok damang dot dainang. Tanggung jawab etis. Asa dengan sudek mardalan pature-turehon melatih kebenaran. Baru dope hami lau meng-cross check aka database huria per sektor. Upatu pahami do di hari Selasa pas dung sidung parsermonan. Di boto hamu do piga rata-rata di bolokon di tanda kuning berarti dang jelas per sektor hampir rata-rata di gijang ni 10 kakak ima di bolokon ondang jelason alai memang dang pitor dihapus tetapi dikuningkan alana adong do damang dot dainang tipe-tipe ni ruas biasana adong do 4 jenis. Ada yang ringgasian dangi ringgas manggarar pelean tahun adong do ringgas marminggu sude punguan di dohoti do masuk do nasida nggak masuk nasida tu punguan lansia masuk musetu ama langsung masuk musetu naposo bulung sahat matu sekolah minggu punguan kor masuk do ima akan naringgasi napa duahon adong doholan hepeng alai dang ulo ringgas marminggu di partangyangan pedang tarida alai holan hepeng ima atik na nama mora do nasida jala olo do nasida jajan-jajan adong muse patoluhon ringgas tarida bohina setiap minggu alai dakea manggarar ipe sipata di maklum pondo
Alai mulo ringgas nasida. Olo dohami memaklumkan. Jalana on mak na pau patonon. On na maul. Dang tarida dakia manggarar jala dang tarida. On mulo modding on maul don. Mulo modding maul. Tu parsautan pedang dohot. Tu pamargaon pedang dohot. Tu margani hula-hula pedang dohot. On mulo modding subatang kara don. Jala maul. Di dia do hurian. Di dia do huriana. Dang adong mambotosa. Adong do nasongoni di son. Damang do denang. Adong do siak kita. Nasongoni. Dang adong. Pasti dang adong. Dang ro di nasida. Ala ni dang ro do nasida. Sonari. Ondo na maul. Damang do denang. Ala ni songon pandok ni Paulus mahita taulahon. Songon pandok ni Paulus. Hita do dipatudu ala ni Kristus do hita didok nabadia. Kita adalah orang-orang kudus amanginang. Jadi kita harus bertanggung jawab dengan kekudusan itu. Ini lagi padegaton sude aka database. Moloboi mapinangido sude, asa denggan sude, huriaon, HKBP Sutoyo, betul-betul pinomat tarida maninan manang adong ma laporan parbinotoan dot lana asing. Tu situa sektorna. Jalana patuluhon damang dot dainang, on ma nadidok di si Paulus, fungsi ni huria ima saling mendewasakan. Saling mendewasakan. Kalau bukan kita lagi, isi do. Songon natar surat di ayat 15, 10 onom. Didok di si. Gabe parhasitongan hita tahe di bagasan haholongoni. Jala magodang mahita di nasaluhut. Mangeahi ibana ului ima Kristus. Ima Kristus. Jadi molo dihata di Junani didok aletheontes en agape. Percuma do hita lahu manglului hati goran, hasitongan, manang kebenaran. Molo dangadong holong manang agape di dirita. Sude marisuang di damang dot dainang pandok ni si Paulus. Jala onma gabe pengikat manang lem di komunitas ta HKBP Sutoyo. Asa adong agape. Saling mengasihi satu dengan yang lainnya. Bukan saling menjudge, saling menguhumi, down, alai, adong ma, agape. Dan jangan pernah berpikiran bahwa hubungan sosial itu tidak perlu. Kalau saya punya hubungan dengan Tuhan berarti itu sudah cukup. Saya tidak perlu hubungan sosial. Gak apa-apa saya berantem sama istri, gak apa-apa saya berantem sama suami, gak apa-apa saya marbadai do tetangga. Alai tu debata. On pemikiran salah do damang do dainang. Dang adongi. Tidak ada itu. Hukum yang utama dan terutama adalah dua-duanya adalah bersamaan adalah kasihilah Allahmu dan kasihilah sesamamu. Dan itu harus. Jadi jangan pernah bilang, saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. Tetapi pulang gereja saya memukuli istri saya. Saya berbohong kepada istri saya berbohong kepada anak saya. Jangan donggi. Itu imajinasi nai di baik kamu do. Seolah-olah itu Tuhan, makanya semuanya menjadi bagus. Dang songoni. Jala sasitongna molo taulahon aletheutes en agape. Kebenaran di dalam kasih. Maka kita di sini saling mendewasakan satu dengan yang lainnya. Kita saling mendewasakan. Karena yang kita lihat adalah dari sudut pandang, dari perspektif
agape, kasih. Bukanlah menguhumi daun, tetapi dari sudut pandang kasih. Alani onma fungsi ni huria. Pangido maham duhamu damang dot dainang ruas ni HKBP Sutoyo. Asa tatiop masih tiopan mahita tu hati goran. Unang hita madau sian huria. Sarupa dohot unang hita madau sian keluarga. Ima molo dihuriai. Molo madau hita sian keluarga. Berarti gabe rusak do hita, gabe lilu. Hapor siat tai. Amin, martang yang mahita. Puji-pujian dot moleate pasat hami tuhot Tuhan siala asi dohot holong ni roham tuhami boi hami marpungu sadarion jalanunga dilek kodo hatami tuhami boi hami marsaur dot hatami dipaingot hodo tuhami Tuhan marhite hatam Tuhan asa olo dohami mangihuton huria nabadiai Tuhan namamboan hati goran namamboan hasitongan di tonga-tongan ni portibion Tuhan pasu-pasu Tuhan jala pargogoi asaboi hami mangulahon ombar tu hatami songoni Tuhan hami namar pungu sadarion ruasmu HKBP Sutoyo Tuhan ganup marsada-sada pasu-pasu masa nasida Tuhan lehon rejeki di nasida Tuhan jala lehon ma kesehatan di nasida Tuhan asa margogo nasida Tuhan lahu mangadopi sude aka pergumulan na diadopi nasida si ganup hari Tuhan muliate Tuhan di bagasan Kristus Yesus martang yang hami tuho. Amin. Tapasat ma peletan tu napaduahon laos marindi mahita.
Jongjong Mahita. Usuruh dosu meahon hosamu, popomina saroha dagingi, tunda homagi otirohamu, usuruh pasau tonomoki, asidururi amahi. Tapasat ma peleton tu debata martang yang mahita. Ale debata manamina di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut seleon nehon nadenggan. Dot nasa ulibasa na melutus. Upasat hami ma sian lehon mi tu hami pelenami tuho. Saya jauh mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar sayang hami paleanon. Patimbulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami mar hite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni selelon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di banua gijang, saya pinar badia maguarmu, saya roma harajaonmu, saya saut ngolomon di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa didongan namar dosa tu hami, unang hami tu gion tu pangunjunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohanami daho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasauron ma damena tutondim. Horas. Suruh